Bon tardi, mi nomber ta Megan. Mi ta un volunteer aki na Nine Lives Aruba Foundation. Awe tardi nos tin un Adoption Day Cocktail Hour event caminda di 4 pa 7 nos ta ricibi tur hende cu ta interesa den adopta un pushi of bin check nan out. Si bo ta tin e idea pa add un furry friend na bo family, bo ta bay ricibi un welcome drink cu ta some bubbly y nos tin hapjes tambe. Dus please, nos ta invita tur hende di Aruba pa bini y bin disfruta di nos dia y nos evento awe. Awe ta pushi so boso tin pa e por adopta of ta tin mas tipo di animal? No, awe nos ta pushi so nos tin pa adopta. Nos tin masha hopi kittens mes di tur sorto di color, color di wowo, color di fur y tambe bigger cats si bo ta interesa pa esun mas bieu. Nan ta babynan so of nan ta mas grandi? Nos tin babies nan, nos tin teenagers y nos tin grandi, nos tin tur size. Ora cu hende kier adopta, kico tur e tin cu haci pa yega na adopta? E ta mas facil mes. Si bo kier adopta aki nan, e ta costa 75 florin, cu bo por paga either cash of via bank transfer. Esey ta inclui chip, e ta inclui e prome tratamento di purga y e ta inclui e castration. Pasobra bo mes sa, nos tin cu sigui cuida e problema di street cats problem cu tin na Aruba. Di ki ora te ki ora boso ta aki nan pa e por acerca boso? Nos ta aki nan di 4 pa 7 di anochi. Bo invitacion un biaha mas? Bon bini, nos ta welcome tur hende di Aruba pa bin na evento awe di Adoption Day Cocktail Hour na Nine Lives Aruba Foundation. Bo ta nos na Jaburibari, you can't miss us. We're right here. Please, everybody come, enjoy a welcome drink and some snacks and come check out the cats.